satcilna hi. Kawlgam panin mi 40-te makai pen Song Thu ahi hi. A vai om khit uh ciangin Tuingo dungzui tohin Khamtung gamah hong pai tohin Thangmual hong phak uh tak ciangin tua mualpi kantanin Kamsim Thang munbu laihna hong zongin mual dangah hong tuaksuk uh hi. Tulpi kicihna mun Saizang gam hong tun ciangun tua lai-ah Khampheng lamin hong teng uh hi. Tua lai muna tun khit uh ciangin a makaipipa Song Thu vaihawmin tui zong dingin a lawmte nih a sawl hi. Tua tui zongte gel pen a tui zonna uhah humpi in na petlum ahih manin ciah kik nawn lo uh a, Song Thu zong lunghimawhin Song Kip le Song Za tawh pai-in a lawmte a va zon uh leh sisan luannate a mu uh hi. Tua tui zongte a petlum humpi na kitaikhia nai lo ahih manin Song Thu le a lawmte thakhatin na delh hi. Song Kip le Song Za lau mahmah uh ahih manun thakhatin taimang pah uh hi. Song Thu in humpi a tem tawh dawtlum hi. Tui omna mun mu zo nai lo uh ahih manin Song Thu in mi nih sawl leuleu hi. Tui zongte gel kel ip sing nuai khat a tun laitakun gul sikhiam in a na vat leh tum nih kisuahin a si pah uh hi. Tui zongte gel hong tun theih loh ciangin Song Thu lungkim loin a temta dokin a sulzui-in va kan kik uh hi. Song Thu zong a lawmte sulzui-in a ging thelthel gul ging a zak ciangin Song Thu in a lawmte gel tum nih kisuah a si a muh teh galgingsa in omin a kim a paam a et leh gul sikhiam in a vattan dingin a na kithawi a mu hi. Tua gul in a vattan tak ciangin Song Thu in a tem dok, a tem tawh a va at leh tua gul tum nih kisuah pah hi. Ahi hangin gul mei in Song Thu mit a veilam satkha ahih manin thakhatin a mit a tawp pah hi. Khangluite upna le genna ah hula piang i hi a, leinuai panin i piangkhia masakna a tuak masak thu dingin na gen uh hi. Song Thu zong a giahbuk uhah a tun ciangin tui zong dingin a lawmte tawh hong paikhia kik hi. A paina uhah vasavom khat phawng kha uh a, tua vasavom lenna in Saidawn cihna sawl hi. A lawmten zong va zong pah uh a, tui na om takpi-in khuatin a ne uh hi. Tua ciangin Song Thu in hih tui pen den a vasavom hong hilh ahih teh Vavomnu Tuikhup ci ni ci min hong phuak uh hi. Tuhun ciangin tua ciktui pen Sapha tui kici leuleu hi. Tua Sapha tui pen tu laitak 1990 kum zawh kuamah teng nawn lohna Kongzang veng le Zanglai veng, Khuaphei veng kikal ah om a, Kel Ip kici pianna kul tawh kigamla het lo hi. Pi Song Thu le a lawmte a nungta lai mi 36 kulpi Khampheng ah a ten uh lungkim zo lo ahih manun gam zong dingin nitumna leilu lamah hong paikhia kik uh hi. Kulpi pan a paikhiat uh ciangin tawnah kai uh a, gamkhau khawng tawh luaicihna zawngno khat a tun uh ciangin khawl uh a, tua mun pen tuni dong khawlkip mun kici hi. Tua lai patin paikhia kikin kahto in vokpi kongmual a tun un tete in suang khat a phut hi. Tua mun pen tuni dong tete suang phut kici hi. Tua khawl mun panin mualdung zui sukin veilamah pialin mualtaw zang hong tun ciangin khua satin tua mun Cimnuai khua ci-in a phuak uh hi. Khulpi panin Cimnuai khua tangtakin kiteh leh tai khat bang bek kigamla ding hi. Ahi hangin amau pai lai hunin gammang tulak ahih manin tui duh gilkialin pai uh ahih teh gimlua kisa-in Cimnuai satna thu a gen uh ciangin khul ah kipiang a, zawngah kikai hi. Khawlkipah kikhawl masa a, tete suangphut panin Cimnuai khua ah kiteng hi ci-in khangvai khakna in na kinei liang uh hi. Tua hun lai-in singdawnka kuam peuh ah sawlbuk inn peuh lamin a nek dingin singgah phingpi kaitem to-in a nungta gamsung mi taktak hi lai uh hi. An nek tawm zong kawikawi uh hi. Namtom namsau cih tuam om lo hi. Tua bangin Cimnuai khua ah sauveipi hong ten uh hi. A hiam namzat pen un teipi le temphulh kici temtawng neu bek zang uh hi. A zawngte in sazuk ki peuh tu-in zang hi. Singgil peuh suihin kaikawm kici tu zang lai uh hi. Cimnuai khua a ten lai thu zong zomto lai ding hi hang. Lungdam. Like le follow tawh tha nong pia in.